Dak lah. Ko contoh yang nah. Ah, dalam sampai jam ko lah tibo kan yang kalau lah ka taroyong ko nah. Iyo, nak. Tibo kalau nimo sembako, copek tibo, nak. Iyo. Wah, jam 1 lah, jam 11 ado, iyo. Imbauan taroyong jam 8 tang nah. Iyo. Tapi dak awak duo, nak. Iyo, baliak lai. Dak awak caliak apang rumah, dak? Eh, apang masih rajin, nah. Biaso dulu ya, baru tibo, dak? Dulu tibo tu ini. Tanyo ka bini mu ni, antah ka tu ka rumah lah. Eh, mak cari rumah dak? Inyo lah ka isak, urang lain dak ka isak, manyingok inyo sorang tu, lai rumah ni tu rokok ni. Iyolah, nyo lah, Lek. Tukuak rumah lah. Hah. Mula tu, tu malin taroyong awak tu nang kowe buat-buatnyo lah. Dak tali tibo urang ko kan, tukang nyapuik apang, mak. Mula nyo ko nyo bongi ni bini ang. Dak lah. Dak caliak lu. Ampok dulu ko dak urang lah. Tukuak agen. Ya. Hah? Hah? Pulang lu. Pong! Pong! Ado Pong tak? Dak ka taroyong ah. Abih kapui lah. Yo. Aja nyo ambiak taroyong mo. Tadi ni maimbau deh. Yo. Eh, lah taroyong aja ni. Maleh taroyong saya. Ah, dah taroyong saya mah. Lembai bakolek lu ah. Duk, pura-pura sakik je. Ah, lembai lolok. Kecek sakik kawan aku ni. Den kicuah kawan ni, den be cucuk sakik. Kosel lah. Kacucuk sakik je. Wak kojoan. Bolah, bolah, wak kojoan lah. Cucuk singok lah. Cucuk singok lah. Buah apo itu? Ni godang ati ko ni. Kok pura-pura dak buah? Ayo. Iyolah. Jangan. Yo, yo. Lah. Wak, wak ambiak pun. Caya, alok-alok lah. Cucuk wak pun. Wak bawa makanan. Yo. Yo, kok sakik order, ah, lah. Asa-asa ketawa ya, reaksi ni, tapi dia tidak tahu lah, olah aja. Pong. Ah. Hah? Kau lah tipu. Ah, dak lai bawa makanan ni ko. Eh, iyo deh. Bawa makanan ni ko lomak yo. Deh. Duduak lah, ko dak tolok togak lai lah. Parah ini emang. Tolong, tolong, kalu ali ah. Udah bedo, dah, dah. Iya. Iya, Bang. Sajak bilo ati sakik ni tibo, Pong? Jak malam patang ni, ah. Apo nan taso sakik ni, dah? Sagalo badan sakik. Sakik adonyo? Iyo. Eh, parah. Rencana lai Sobri tang, ni obet awak tang urang mabuca tabuah, tapi awak sakik jak malam potang ni. Ni kapia, tapi padahal lah buek lah sakik sih. Iyo, kami tadi abe di rumahnyo. Iyo, kami ka pai kayu taroyong jambatan tadi ni. Iyo. Iyo. Kawan tu lah bipui tu. Iyo, dak, apo lah nampak lah tu. Iyo, tacengang kami. Itu je. Sakik ni badan sia, tolok tu. Bukan dak omor lah. Eh. Yuang lipek mantai wak yuang. Lipek mantai yuang. Ha, ha. Bujur lai, badan sakik lai, ado kawan nan tibo nyo lai, sabananyo setiap apo, sabananyo lai bakawan awak dak. Nah, iyo, awak setiap kawan dak, mah. Ndak ado kopi, eh? Kopi ado lai, yuang, eh. Makan lai, makan je. Lah kurang makan, eh, jak pagi, jak lamo makan lai. Eh, ko mi buat ati. Ni. Kau mikong kanan tu, eh? Yo. Pinjam kakak tak? Dak. Kau minta kau? Yo. Tak lah, si Koyong. Makasih anak Yong, eh. Yo, elok boneng, Pak, dia. Itu lomak-lomak alam tu, eh. Yo. Makasih, ya. Yo. Lai basunguak, ya, kawan mah. Yo. Ya, kami ka Petroyong lai. Yo, yo. Kecek ka kawan mo, sawak sakik mo. Copek, sehat mo? Di, di, di. Mudah-mudahan sudah tamakan tu dah. Di. Sehat kali ndak tu. Di, di, di. Yo, ko ado ubek lah mo gini lah. Yo, ubek kami bali lah. Ha. Yo, bali ubek, eh. Ni, yo, yo, nak bono ko piti dak lu ado deh. Yo. Ni, yo, tu badan sakik, eh. Mandingin lah sudah badan ku ah. Yo, ni mah tu, togak ulu tu ah. Yo, bah lah togak-togak sagalo. Di kaki-kaki ya. Ya. Kapalo lah nak togak lo dek dia. Eh, kok maman nak lamo dek ni kalau mereka buat. Ya, itulah. Berdoa je lah panjang umur. Deh. Lai panjang lah kalau bantu lai. Kalau di narako sudah sobok lai kan. Ya. Oh. Batuk manjadi tu sia. Yo, yo. Ya, tu, kawan lah member tu kami. Ya, baliak. Ya. Makasih, ya. Ya. Itu makan habis. Ni, ni. Kecek kawan-kawan mo. Deh. Ya. Tu makan lah. Ya, ya. Pai melo. Ya, ya. Mati lah preman tadi deng kojon, deng bai cocok sakik. Padahal dak ado dah sakik kan. Wah, makanan dapek tu ah. Kubek lah yang boleh tak. Ah, susu lai kan deh. Yo mau bapuak dah deko cocok deko mah. Cocok sakik tu jo. Bauntung awak cocok sakik mah pandai mah. Mati nang urang ni, nang kojon. Tukuik yo nyo gia. Ni dak ado nak urang ni ah. Ali dak. Kok obek deh cucuk sakik dak picayo suk ni. Asa-asa ketawa ayang kat situ. Awal kajadian nyo, Mak. Ngarang lagi ni. Hah. Itu, nan tabuang tadi tu kosiak ko tak. Sani apo ko ada ni? Ayang apo lah kajadian tu dah ko. Wak, wak, wak coli eh. Hah? Kau wak jango eh. Beo dek ko dak? Wak dongai dek jauah. Mula-mula lah ke rumah tu. Hah? Tengok dek dak? Eh, dia minum susu kucing. Elok bu nah kawan. Ah. Punya juga. Kok tak tahu. Boleh ah. Boleh ah. Oh, biar cucuk sakik di ari mah. Nyinten ni den dia. Eh, ni. Awak mau jonyo, awak ni mau jonyo dulu, eh. Indak ni. Sakik dia sia. Awak pun nak sakik, sakik ondeh dia. Ado jin.